Утюге хинен хеги сакасер информационный бирни көрегот студияга Евгений Тойтанов лелибин. Магнегыл гастык бүгінгі бері бітейтін. Республикаға күн бүгін 315 гектарға хэтту 15 ойур бахары турар. Чукурская поликлиникалар коронавирунан элдебуд жонға онлайн консультация берен сағалатылар. Барабытылстве берседателіне бәхінен толыра отчуа Андрей Тарасенко намылуғығар үлелеті. Менен саңаласулуу нехилектеригер 2 саңа хотону тутуталлар. Гүлү Корок Колор ордуру бетинан качактаг Валентина Григорьева сайынак сын тәлгехетин сибеккинен симир огуру отахын багылыр. Сукка хигер ойур баһарын уота эби агуон 5 гектары солуота. Онан күн бүгін республика үрдінен 300 агуон 5 гектарға хэтті 15 ойур баһары турар. Агуон 2 техника онына хэтті 169 кихи уот боқсар. Ордук устык балыгынна жаңыга, кебейге, орта қалымаға, усалданға онына том поға белетінер. Бұ 5 улуска 4-5 уот турар. Онтон орта қалмалуғын сыбатайгар ойур бахардарыттан турар бұруы арый аста, бұтуғынан бігеге ханал бұтығар нехелек бағылғын сол биятчы Дария Борисова хетінерді. Уот білігін нехеленінен пунтан балтыра километр тейтчі Алазия өрісің ор турар. Местетігер бионтан тақса кейлелер. Білейтен әттіққа күн бағаға сыбатайга бұроттан ұлтан бион метреттен тейтчі тоқта көст мен паласабытын мені отбыраған әміне тоқтығы жеппіт. Тревогалана только жа әттәқ күйі шәпкі түргеннік дамы дәне ұмыр орылы бұтта. Онтан бүгін әміне ол жеке паласабытын кенеті, ұғаты, неге күрді білелер тоқта батты бара тұралылар. Отары отығы тағын әміне үлетіген тоқты әбі болла. Бүгін әміне оны бітерділер. Он постоянный тох мотопомпалах, тох так водовозканан, тох кетеген баратурар. Аспут сукага республикага биогонюз кихи коронавирус тата и кихи сорма холанна. Орду кэльбел кихи джакузке гагарида, оту тогус ленске гэтюэт, мэнгэ ханалавска ванна юэ хэблюгэ үстю, онтон джангэга кэбээгэ ванна чурапчыга бидди кихи. Билигин сака хэлгэр вовсэя тэхэнчэ кихюстэн тақса кихи коронавирустан эмтэнэр, шырбалта кихи дурубетн турга ыракан ден сэналылар. Жокускай поликлиникаларга коронавирунан элдебуд жонга онлайн консультация берен сағалатылар. Республика тағы үйіс нөмердәк клиническай балығыға көрдерер жон облачная поликлиника ден мобильне сығыры көметінен психолог бұраға кітті кәпсетелер. Бұрасы элдебуд жону кітті төліп пөнінен онына видео себәсін өңі кәпсетен чүбе ама берер, орын тағынан арас тренин нары ғытар. Тұстағы өңіне ұлын бағалағы жон бұ поликлиникаға сығырлығыт болуқтарына да ол кәнне Play Market-тан әбетір App Store-тан облачная поликлиника ден мобильне сығырыны қачайдан туғанар. Основном болағаны тұх жақтар онына әркейден тән күрттік. Но доктор это доктор Улахан Эльбахтер. И возрастной со стороны была она Ланкардоха, Тюрдин Бестеритен, Юхе Боландер. Основной была она доктор за просто родин, Кимер Кутталбар, Куттал, постоянно бли тревога делал. Она кемера заразиғыным, әбетір бімбәм заразис болуым ден олын күтталлақ болалар әбет. Илдарған әсен Николаев Республика тұттақ тәлітелері пандемия кемегер қайда өлелән қамстан орылырын білісті. Сүрін болғымты авиацияға орылында. Транспорт онына суол ес қағайстуатын министері Владимир Сивцев мүнне кемегер хетінер бетінен сылбастықан арыгар үгіз көлдірі түспіт. Ол күрдіға аспыт сылығы тәтәңгі атаққа 4-10 бірігінна нағаяқ жонсөм өлетінен көппіт, 30 бірігінна нағаяқ почта онына тағаға стерділі бет. Якутия авиакомпанияға республика бюджетіттен опсая ағыз 110 миллион сол кубай кредит, 107 миллион сол кубай ес берілі бет. Онтан полярный авиалиния компанияға 100 миллионнақ сударыстығынна гарантия көрілі бет. Мантағынан әсен Николаев әлеті әбітінен салғын транспортында кетті пандемияттан әрі болбаққа коррупсияттан әмем сағалі әбіт. Білігін бұрабытылыстыбай негар бұқ қалғаны бұғарар сорық тұрар.
Сахарспублика тембрабытылства тембрсдятелин бәгенеген толыратчы Андрей Тарасенко намулуғыны лоғын жағын үлетін қамнағын туғынан білісті. Улуыз бағылға Юрий Слепсов, бағылға бастығы ғолбиятчы Анатолий Павлов арылдеттақ, Андрей Тарасенко бей бастықынан қатырық негелегер сұрытта, манна биллилях сударыстыны онна политическай деятелі Максим Кирович Амоса памытын негар себек күжірбетін ұрдылар. Онна кене атынан Сақарин сударыстыны ғым музейін көрділер етілер. Салғы бірабылысты президентіне бәгінен толыратчу маймаға негелегер тиен культурно-спортивный комплекс тутутын қамытын білісті, білетен әттіға комплекс мен сақамсері хүйбе бейлі сөйеға ден республика тағы үтіө жылы қамысағанын черчетінен тұтылла тұрар. Бұсыл бүтіте үліға керекті. Салғы үлелер бөлің бөтің негелегер дайығына бағыны қағайстыла сайылығын көрініштен астылар, түмікке Андрей Владимирович нам кенегер тұтылла тұрар культура онына духовнай сайдырды барығын бұлға қытығар сұрытта. Бұл қаны бейек Максим Амосов өбірейдіғ сүй сүрбәбе сылығар үліға керектіғ. Андрей Владимирович, это бүгін рабочий визит на Мулгур Калямбарда. Калян тут у баратора объектор гаргатта, он на тех хайсот на эти улир баганы хайсот гаргатта порюште. Он так каране электрика бу улет этим нехти баратора ден сану берде. Он на то бу анык улилер каз биди нехлика барахтахти, он там бу председатель баган товарачо этен арда. Салғыты қайсуатын теметігер керебейт, ол күрдуға малуғын бөтін негелеген лоқтақ терапиология онына Михаил Ивановтар, онақсы сылларын ұнақ сүйеғі етелдер. Чолбан ден аттымыз бағаны қағасты балығыр 200-тен тақса қорғар мостағы, ол егер 100-тен тақса ғанары нағы күрелдер істелдер. Қағасты ба бүкіндер гөлеға келдер бет саңа сайылығыр бейге ұлыстағы ұстыр біліп біт ғылдеттады. Ивановтар жекерген 2012 сыллаққа Сахар Республикатының тұғы қағайыстыватын министерістіпетін, жекергенінің кәтәк қағайыстыватын тәрінеге анал ғыраңы тіксен, саңа кен қоң анығылың ұғылақ саңа қотыны тұттан келбіттірі. Ол кенді баға сыналарын алыққы келдерені қоту еурек түрдігері сайлық тұтутын сағала бұттар. Тұтуыны үст-төт сылыстыта бейлерін үптерінен, күстерінен тұтан тағаран, бүкіндерге үрілеғ бұғыға арайдылар. Ұлы сүрінен ағын алтты бағаны қасыт бұ ұнақ сүйінен жарықтанар. Онтың бұлы хамы ұлақан бағаны қасылыр бия қалтталар, олар әбетер кіне сүйістігін ұрнақтақтыр, бен алтылығын ұрнақтақтыр. Маны болата сайлықы тақсын бұ бағаны қасы бар олар олдар әрі, маның саңылы тейіпті ақ сайлығы бұ Ивановты, Пелеге Петровналақ, Мегеруштақ, Егорышсатуттан келділер. Сайлық тұтутын жекергенінен көмілін тұтан тұхардылар. Манна ғыныксыздар олырор үз квартиралақ жиелері бәйінек, күрі, қаға, тетек, барыта бар бол бұд. Папа бұд ұжы үдді жанырда бейді. Олық тұтамын ден тұтар кейі болар бұхетінен бұ. Туаттағын бардым бұл мұлықы проватын, бұл сары тұттарын туаттағын барды бейді үлетінен. Дәжі күретін бардым бұл мәнің қатырықтан қиян бардым бейді ол. Ғылағата Михаил Егорович сайлығар мұндыр елетінен ғымыт үйт бұға сауытар еке кәлін түәр сетімен тарды бұд. Оның ғыныксыттар саңа нема үліға кейрен үйттерін елейлерінен тағаны бүппіттер. Мұлқы пұрават атылы ғымыт бейім бардын таңдым. Оныңыздан білейін барда үйті елейінен көрбаққын. Барда тұрбастым баран, мұл тоқы түәр. Ақылы дейтерге сұрады. Ағысына бейді үйілдір, дайақылар олық абыранды бұттейділер. Жүрі күн Чолбан қағайысы басалай атшытығар Пелагей Горовнаға аммал ұғын кен тұттута дейін анал бәлені тұттардылар. Илия Яковлева, Илия Лыткин, Михаил Мшанов, Саха телебейдіне әйті амма. Мәңі қаңыласылығын араңа сонынары сұлығыдан електерігер саңа қотынлары тұттылар. Қағайстывала ажан бөбеектерін түміктен қыстық әкелдерілергер туық ғырғаттар көрселдерін коллегім Артур Старастин білісті. Кооперативтер тәрелден үлелілері ұлықтоқ жыңға кәді қағайстывалақтарға үйрілі ақсынын. Тарат негелегер бұ арқа қотынға сүйшчекі қорығыр мостақ, ажу қыстығы тұрғырғығдақ. Бұ ұлықан қотыны ұй анара түгір жағына үрбанет Владимир Цыпандин тұтан сағылауыд. Тұту өпсай суммата 5 миллион нәғ. Қағайыстыва көрілдің істейтін таратты қағайыстыватын ұңырын тағырар кооператива сүгіқтіғақ. Білігінді іста сөйлеті әлбіғ, қотон есеттін ұлықтақтыр субботник тәрейін өрімінніқтіғақтар. Білігінгі тұрғынан ғырғатар бұпростыра ғаз онына оттырдыта болар.
тасы түбітінер бөлән тұрабыт, оны есеттігер масыгін туға проблема болла бұ бағардарынан, коронавирусынан, егін иненгінен ұтын олмас кердейтігер билет сатан ол баққылыра бұттемміт әтәбіт. Расылуудан әйлегер өссі бір құтын жәндейін бұ күхін үліға кереді бұланынар. Бағаны қағысты олақ материона үліне ішіна аманна ағуын төбіні күстіртіқтақ. Хоқ Москатығыр, маңан бітәр бі туғарады өссі маңның бетон күдді қол сейменін ұрды бі бітті. Кені жек кірген фермера программаға кірсен 1 миллион ағыз сүйіз онына, сұрақ қаршытын 1 миллион 200 сылқобайы бәйдеттен ұрын тұраны бұ қотыны тұттар бұд. Олақан ұсынымын ойы бітті. Үрдін өтепле айдағына, оны боланы мана туақ перестрой тұтық бұтынады. Нәйліктен ары тәйтші болан қотыңға әтетір тейге тардар ғарқаттардақ, оның білеген ұнақ сүйі күстерігір ұслуби оңыруға үлілі Құлбөті өтіпілейді маққа әт, оның ғылықты маққа дейін барығын нәрсәкі сұлғы дұқтардық бұл дейін оқ құрдық. Ғылықтар ұңырын бұтты дейін, бақырдың ең қалды дейін. Бар ғырақаттары туыран Құрғыр Мостағы үксетінен түй қағастыватын сайындырғынан жұрттынар кооперативтар, кетек қағастывалақтар саңы құтынырға күстікі әденге керектір әден әрәне бет. Артур Старостен, Сақа телевидениеті, мәне қаңалас. Онтын сұнтар керестеген кооператива сүй-сүрбе Құрғыр Мостағы бір тенге батырар анығылы бұғыла құтыны қоқынуға тұтта. Кооператив үлетін қамнығын тұғынан ұлыста ұстырбілақпет материалыттен білсін. Кирестях кооператива сылақсын базатын қаңатыйғы үлелән көкінутағы аделенетігір сүй-сүрбе местелек анығы механизированнай қотону аны күхін үләға келлер яғы. Саңа қотон толыру қатчылығылағы үлелерге табығастағы ұслуобия тәрілі біт. Республиканский бюджет, оны федеральный бюджеттің бара, еті наға шығы программа. Хай осы әті оған ағыс бірігінің еті возмешенелер. Материалы кызын қолынан бар тәкелен, олығын тұту бұл мұсыстыр бүтәғе орта тұтта қағынан маран, бүтәғетті практика қағынан маң бұл бәсе егер бүттеді. Беге тұрықта қағайсты бас үйі ағылығын бәлемнәңгі туарақта культураны үйіндеріге бір сүрін болғым тұтын ұғырыр. Бұ күрата баға ден 165 ғалақ серге әбес, кукуруза, горох, патсолнық, батутчы үйміт, аспыт сылғы бұ серттен үстігінші туынна үйінәйіне қомый бұттыра. Опсай бәрі татуғы сүйістен таққа кормовой, сүйістен таққа зерновой, 500 ғапарданан. Өрсіллағы от 106 онға ұғылы бұта. Кооператив үлі тағарылақ боларын тұғығар үләхеттерін әмек өғылыр. Үсі ұстата ұйтылы бұт бастың ғыниксыт күраға түміктенен Елизавета Никифарова күйілағынан тақсан 205 тұхенші солқобайындан біремеліні. Бәем лишне туамал тұхүс үйт бәген тиығырттымыр құрдым. Өтчілі Оттан көрбітім төт бұды ұстан ұрдығыл бақ, үйті таспыты әппін ағытық бейі. Қыраттан үлелі өремік болын ұты, дайарқа үлеті дейін ұты, өбілі үр. Бұқұрдық бұланна құйлі ұйтылдан сұнтарға әме әделене арылыра күйтілілер. Нұргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, сұнтар. Бүлі құратылықтағы Валентина Григорьева сайынақсын тәлгіғәтін сібәккенен семир оғыру тағын бағылыр. Үте құлыбыр болырды робетінен қатшақтағы жұройға Александра Қабытчарова ұлдеттады. Валентина Давыдовна тергені сайын ай арас әлбәк сібәккенен тәлгіер. Оғырсыта помидора бұйылда үчі кәддік үйіміт. Оны тағынан кені өссе бір сөбілір жарғынан тұттылы батмаллардан жетін тағын кергетер. Бәді сөбілір жарғытақ. Фантазия тобого, идея тобого, бисек ГКН олар батяка хэп, асыр даңыттан кені сүйрера, жарықтанара, бәтім көрінера. Урут бігі партизан сүмену дияғы олар хаджып бұт, оны кара участок барыта, оны кені бәті элититтен тұттан теплей соғыр бұта, оны нұржы сібікке үйінерен керен бар бұта, оғырудың жарықтанан керен бар бұта, онтын оны бастықы пугалата, оны тә. Бұлмандық идея келдері оны көлім бәу олары тастымыра ғатай тұнты. Онты тұп аллаған айк, әбі әкерген нәқ бұлықтақ тебі күрдік, оғылырдақ бұлықтақ тебі күрдік. Кені істібәт саңырбат дұробетінен қатшақтақ кейі сағын тұқыры түлі лоғы спорды өрі тұтан келді. Ол күрдік қарсырдатын сәрекеттен сағалыр, қалықтақ қамынан әме жарықтанар. Спорттен үйені ұғатар, спорттен кейіні жаллақ қынар тейір, оны кем спортынан жарықтанар, бәтін көрінер кені үгін үйелек болар денедір. Коронавирус болуы нер йога деңе болар специалны Галина Федорова жарықтан ғанжы бұта олы састанар әті, олы көтіп бәт,
Валентина Давыдовна уротуна хан кенсер белән каханар, битеминнях миннегез бея ахынан сиеннерин чугас жонун күндүлүр. Ити курдук олоқ қатардығытынан үтіе холобур болар бүгінгі сюжетін героя. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бөлі Луха. Берини Салгыбын, аны күхін кин корат Россия мен дойдым исторический паркатын тілгігетігер саңа артып ек бар болуға. Здесь был ден аттақ бір егі музей методиға Лады Евсеева тобыл бұд, кені бөлетінден бүтін Россия тағы культурный следден конкурсы кейін тұрар. Білетен әттаққа бүкіріққа сақы әріттін қазда хиапқа берілі бітеттен Лады Евсеева рәулетті сүймердәхіне аспыта. Автор бейте билетерінен арты биекке сақа хергер сылджыбыт биллиле жынаттыра уетерлеға. Бүгін Москва береметінен күніс түйет часқа саңа биек қайдақ бұғылақ тағалақ болуқтағын көрдер ектіра. Бұ арты биекке бұ сақа херін историетігар Улахан Оролы оңнябуд первопроходистар бұд, сүлінайдарды болуынлар, сұриятчылар, кенер автографтары тұруға. Ол автографтарының бұ беге история бұдын кітары білсерге Улахан күз сөдік, әтін Улахан күз болуға. Төхі күз денерін әбіт. Білген болыны эскизге бұ қайдақ болуқтағын конкурсқа бүгін бұғарылыр олыр. Онтын арты биек балаған егер, алтынығы егер тұруқтағы. Татта жона таптан ылыр та төрәк үлдігер рыма тыба қайда қайылы бұтай. Уанна аптыра кемей. Бұтығынан жағына бір министр ба кәпсер. Таттырық үрдігер талар қону түйігер таптал отын күллерін тарды талақ үнереден, кейі сүрегін бұрын ортытынан керер тыллардан сағаланар бұлатығыны юныскай қоғанығар, тығыншы 1961 сыллаққа меладист өндіре-өндіруғап маты паян кәбіген, отчеттан бачаңы дері жон бұ үрғаны олыс таптан, сөбілен, уастан түәрбәкке ұлыр. Андрей Андреевич рыларын олы сумуучу болбаққа омуннан әттеққа кейі көрін турдағына бір түргенник аяра үхі. Қоған тұғыларын сүрегар түйерді да онны жөрелен, мұннын анныгар кенінен ұлы-ұлы аяр үгенен бұ ұрғытын әме бір чеп-чекетік кебағастик тағар бұд. Бастақы резершер Ирина Михайловна тоқтавыдды. Ойынысқай ол қоғаның ұламбарын ағылан бербіт Андрейге. Мелодия тайды, ұлы-ұлы жаман таддалавыт, таддалавыт, онтон боланы. Жестің әрі дейбіт. Әнеден баран да ұлан хетіндер біт. Оны бары хөбілі әбіттер. Әнегінен ите ғайық мен үйті хегер айылда қалды қолы бұра. Таатта үрек үрдігер икі сардана ұтык көліге кейәңі таатта бар. Онтан да атын нарын нағыл ұралар айбыт Андрей Андреевич бейтін майғытынан құрук сәгетчі тұттан, ұрғаны күтті тәбістенге иеен сірейдің қарақтың сырдан баянығыр ойнырын кенелін алтыс бұд жон өрі да ұмыны баттар. Дерен де шамай тұғыталаны әтәдден бұ қанды бара құдыржан сөмен әскіл бір кейіпті бары ол үйдіғ Жоның күтті кене алтыған кене нүкті бейгі мұдолы тәңгі оңы тұран ұлан тойын деп көрілі егер кейін таңының ұлартығына ұнтудың тәңгі ұлартығы ұғата медек, тәңгі ұғатар, күтшатта, күтшатан, оның кейі аяқ әпті. Олым бұла бұл көрекші бұла бұдық көрдіғына байынестің ұрығыт олық бұрысты бір. Бұлатығын ойуныскай тұлларығар Андрей Андросов матығыбығар нұрот сүрегар бұғырығар иңерен үлджа ғылджар таптан ұлдыр, таатты туғынан бұ бір бастың ұрыбыт әйіл айылды бұта алты он сылын туалар. Жанна Бұрмистрова, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, таатта. Бүгінгі ғоным мөтетінік, анығыз әверге көрсе қадері.